Halo teman-teman penghobi burung, di sini saya akan menjelaskan tentang EF tambahan untuk pakan burung, yaitu jangkrik. Dimana perawatan jangkrik itu kita sangat sederhana. Dimana kita jangkrik itu kita kasih makan sayur-sayuran seperti kol, wortel, apel, sawi, kangkung, apapun agar jangkrik itu dapat serat, dimana ntar burung yang makan jangkrik, burung itu akan dapat serat dari jangkrik yang makan sayur-sayuran, dimana burung itu akan cenderung badannya itu tidak akan gemuk karena makan jangkrik, karena dia juga dapat serat, dimana pencernaan burung juga akan bagus, burung akan stamina nya oke, tidak gampang sakit, yang terutama burung itu akan rajin berkicau. Karena burung yang cenderung gemuk, dia itu cenderung malas berkicau karena dia kegemukan, dia seringnya ngantuk di kandang, anteng. Karena itu kita harus atur pola makannya, dimana kita atur pola makannya itu dari EF nya, yaitu jangkrik. Dimana jangkrik itu kita jangan sekali-kali kasih pur lebih baik jangkrik kita kasih makan sayur-sayuran hijau, agar supaya burung kita yang makan jangkrik dia juga dapat serat dari sayur-sayuran yang dimakan oleh jangkrik tersebut. Karena jadi kita tidak perlu misalnya kacer kita kasih makan apel apa, jangan deh, karena pengetahuan saya seperti tetangga saya piara burung kacer, dia dikasih makan apel sekarang sudah tidak berumur panjang, karena di habitat aslinya burung kacer itu bukan pemakan sayur-sayuran, dia adalah tipe pemakan serangga, cuman dia dapat serat dari serangga yang makan sayur-sayuran. Oleh karena itu lebih baik EF kita kasih sayur-sayuran biar seperti asli di alamnya. Jadi itu kacer ataupun burung yang lain yang pemakan jangkrik. Karena itu bisa juga membuat burung kita rajin berkicau, badan tidak kegemukan, terus burung sehat, tidak mudah sakit dan mati.